Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 5 tarík Marc 2019, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkolóre jenosaid goijjé dé hítararé duniyar kanun mutabek sáza dibolla razi óiye OIC ye. Arkanoré Rohingya ókkolólla sef zaga banaibó hoiyé dé híanor máre Cinar razi óiye buli hoi leikké dé híanoré inkar goijjé Cinar hókumote. Butidongor rasta ókkolóttun aza gorédde Rohingya ókkolóttun thiañ usól gorér Bormar BGB dá fulic mili. Mongdor 5 lombor yé kuammare fañssán foijjonto gór asummit oin dóri furi giyégói Rohingya ókkolór. Hóboror details. Arkanor máre Bormar zalem militari ókkole Rohingya ókkolóre thal thal mari félaiyé, házar házar maiyafuaindóre rep goijjé, fara só furai de félaiyé dé, héndilla zulum híinoré jenosaidor zulum ar jenosaidor zulumoré zentará goijjé hítararé duniya thíyar bisaror court, International Court of Justice, ICJ hoóde híanor máre kanun mutabek lizaiyoré sáza dibolla buliyóre OIC r state member ókkol beggín razi óiye dé hían 46 nomboror OIC r foreign minister ókkolór meeting zibá niki Dubair Abu Dhabir máre óiye dé híbar ahéri dinor máre elan goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla Bormar hókumote Rohingya ókkolór uore zulum goijjé dé híinoré zibá niki Bangladecór máre OIC r foreign minister ókkolór meeting óiye dé híbar máre jenosaid ar insanoré nogoré dé héndilla zulum ókkol buli hoiyóre fáisala goijjé gorí baade tará gúa 10 zoinna ziín niki kanun mutabek duniyar bisaror kuthor máre lizaiyóre sáza dibolla thim banaiyé dé híbar máre zibá niki Gambiyar torfóttun foreign minister asé híbaré zimmadar hísafe mokoror gorí baade 10 tarík Februari 2019 din ziyán niki Gambiya buli hoiyóre dec asé híanor Banjul Town hoóde híanor máre tará 10 zoinna member asé dé hítara Rohingya ókkolór uore zulum goijjé dé híinor sóbut fottor ókkolór uore saiyóre sáza dibolla ICJ kuthor máre kes kúlibolla entezam goijjé dé híanoré arekbar zibá niki Abu Dhabir máre 1 taríkottú lóti 2 tarík foijjonto OIC r 46 nomboror meeting asé dé híbar máre ahérittún elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Aró hítarar elannamar máre leikké dé hondilla hoilé ziín niki Rohingya ókkolór uore zulum óiye zulum híin jenosaidor zulum héndilla duniyar kanun mutabek ziín niki jenosaidor babote wadanama ókkol asé híin mozinodda ar insanor hókkor kélaf ham óiye dé híinodda ziín niki hána finar modotor babote kanunoré báñgi dé híinor babote ICJ máre kes ókkoda solaibolla ekzonodda kéngua nogoriyóre beggín razi óiyóre ekkada elannama niyalaiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla ICJ máre kes ókkol solaibar babote ziín niki sóbut fottor ókkol lager híinoré zibá niki Bangladecór foreign minister AK Abdul Momen hoóde híbaye Rohingya ókkolóttun ziín niki boyan ókkol loiyé híinoré házir goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla ICJ máre Malaysiar hókumotor torfóttuno Rohingya ókkolór uore zulum goijjé dé hítarar bisaroré goríbolla buliyóre kes fail goríbolla kucíc goijjé dé héndilla asé, héndilla yar age Turkir torfóttuno goijjé dé héndilla yó asé, kintu Malaysiar torfóttun aró mozbut gorí goríbolla buliyóre zibá niki ICC kuthor Rome Statute buli hoiyóre saicók asé híbaré goto hailla 4 tarík Marc 2019 din Malaysiar hókumote ICC kuthor member buli hoiyóre sain goijjé dé hían goto hailla Malaysiar foreign minister ofisottún elan goijjé dé héttun zana giyé. Aró foreign minister Saifuddin Abdullah hoóde híbaye hoiyé dé ziín niki duniya thíyar máre 130 cán foijjonto ICC kuthor member asé hítarar fúañti añára yó cámil óiyum, cámil ói baade ziín niki nainsafi ókkol ór ar duniyar kanun mutabek zulum goríyoré basi zargói dé hítararé sáza dibolla buliyóre añára yó toiyar. Héndilla ziín niki ASEAN dec ókkolor máre yó becá-becí Insánore nogorédde héndilla zulúm ókkol gorédde asé, ar héndilla Malaysiar Prime Minister hoóde híbaye yó ziín néki Bormar pablik ókkol asé hítará insánoré insánor dóil goríyoré taalukat goríbolla hoiyé, ziín néki Bormar hókumotor militari ókkolé Ruáingga ókkolor uore januaror dóilla goríyoré zulúm ókkol goijjé dé híinor hélaf hámaka ICC maré kes solaiyóre zentará zulúm goijjé hítararé sáñza di, zentará mozlum ókkol asé hítararé insáf diya foribó buli hoiyóre yar age hoóilde héndilla yó asé. Héndilla Bormar zulúmoré bordac gorí nofaríyoré Bangladecór maré aiyóre sára loiyé dé Ruáingga hítara wafes zaite Arkanoré ekkán sef zaga bana foribó, ziyánoré néki Cina, India, Asiyan dec ókkol miliyóre Ruáingga ókkoloré héfazot goríbou, zeçé néki Bormar hókumotor zimmadar ókkol notákibou dé héndilla mocora ziyán néki Bangladecór hókumote diyé híanoré Cinar torfóttun kobul goijjé buli hoiyóre goto fóoru ziyán néki Banglanews24 torfóttun leikké dé híanoré misá hóbor buli hoiyóre goto hailla Cinar torfóttun Bormár maré asé dé embasir torfóttun ekkán elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ar Cinar elannamar maré leikké dé hondilla hoilé ziín néki Arkanor maré Ruáingga ókkololla sef zaga banaibar entezam goríbolla hoódde híanoré Cinar torfóttun honóttor maré kobul nogoré. Cinaye hámica lóti zendilla Ruáinggar maamalar maré hoói accíl héndilla gorí gorí zaibou dé. Ar Bangladec edde Bormár dormiyanor maré zibá néki razinama óiye híba mozin zoldittú zoldi Ruáingga ókkoloré Arkanor maré ané dé hían saá buli hoiyóre Cinar torfóttun hoiyé dé hían zana giyé. Ar ziín néki Ruáingga ókkoloré wafes aníbou héçe cúde Cinar torfóttun hána finar modot ókkol goríbou dé buli hoiyóre tarár elannamar maré niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ódode arekbar zibá néki Bormár torfóttun Bangladecór maré embasi asé híbar torfóttuno ekkán elannama niyalaiyé dé zibá néki Bangladecór uggúa online media Banglanews24 hoóde híbar torfóttun Cinaye Arkanor maré sef zaga banaibólla razi óiye hoódde hían honó gujjali sára hotá, hían misá hóbor, héndilla hóbor ókkol lekónor zoriya Bormá edde Bangladecór dormiyanor maré ziín néki taalukat asé híin norom ói zaibói goi buli hoiyóre hítarar elannamar maré niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ar héndilla Bormár hókumote yó Arkanoré oinno dece zaiyóre héfazot gorédde hían Bormár hókumote honóttor maré kobul nogoré. Ar Bormár hókumotor bútore oinno ekkán dece hókumot gorédde híanoré Bormár hókumote nosá, híanoré honóttor maré kobul nogoríyum. Ar ziín néki Bangladecór dormiyanor maré Bormár loiyóre razinama óiye híba mozin Ruáingga ókkoloré wafes fargaráiyum dé buli hoiyóre Bormár embasir torfóttun elannama ekkán niyalaiyé dé héttun zana giyé. Kintu Bangladecór hókumote Ruáinggar maamela yían cán goríbolla, Ruáingga ókkoloré bisar dibolla buliyóre becá-becí meénnot ókkol gorédde héndilla dahá zar, héndilla Ruáingga ókkoloré wafes nofargarádde híanolla ziín néki bordar asé híinoré bon goríbou buli hoiyóre UN Security Councilor maré hoiyé dé híya baade ziín néki IPI maré Ruáingga ókkolor uore zulúm goijjé dé híinor sóbut fottoró ókkol maiggé dé híinoré yó zibá néki Bangladecór Foreign Secretary Muhammad Shahidul Hok hoóde híbaye házir goijjé dé hían zana giyé. Ar hodún Ruáingga ókkoloré rep goijjé, hodún gór ókkol furai diyé, hodún fara ókkol Bormár hókumote furai diyé, ar hodún manúic ókkol mari félaiyé híinor furafuri detail loiyóre IPI re diyé dé hían zana giyé. Ar héndilla Bangladecór maré sára loiyé dé Ruáingga híinoré wafes fargaráibou buli hoór, kintu ekzonor dá fargaráiye dé nái. Ziín néki bútore Ruáingga ókkol asé hítararé becá-becí zulúm gorér, hítara rasta báittún áñçedde óite gilé hítarattún thiañ foicá usul gorédde héndilla dahá zar. Héndilla ziyán néki Butidong town asé híanor maré gañottún Ruáingga ókkolé bazar azar goittó aiyédde óite gilé ziín néki rastar maré Fulicor dá necá song ókkolor keñ ókkol asé híinottún thiañ foicá lodde hían dahá zar. Héndilla ziyán néki Butidongor Penzi Cong biris asé dé híanottún birisor o matát ekká dá e matát ekká dá necá songor dá fulicor sakkéng asé, ar sakkéng híine ziín néki farar maré Ruáingga ókkolor dá oinno faijja ókkol asé hítararé héfazot goríbolla, honókka dá mosibot óile taráre hóbor goríbolla héndilla buli hoiyóre Bormár hókumote mokoror goijjé. Kintu ziín néki Ruáingga ókkol gañottún, farattún biris faraiyóre zadde óite gile e matáttún ziín néki fulic ókkol asé hítara lof faile farar ziín néki thokenza asé híin tágedde óite gile hítararé zaito der, ar zentarattún no táger hítararé zaito no de. Ar héndilla lekáfora goijjá manúic hotábattára cúndor gorí zanedde óite gile hítarattún farar thokenza no tágedde óite gile luúa zaito no dedde hían farattún uggúa Ruáinggaye DVR or maré hóbor zanaiye. Ar héndilla ziín néki thounottún bazarottún góror maré háibolla bazar azar goríyoré anedde hítarattún osódi buska cúñço dóite gile 500 thiañ, e matáttu 500, o matáttu 500 thiañ loo, héndilla ekkána gorí dhoóñr dóite gile sakkéng ekkántun 1000 1000 thiañ lodde hían hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín néki eskuilla fuain ókkol thoónor maré zaiyóre lekáfora gorér goi hítara bazar azar ókkol aitta goríyoré góror maré anedde híinottúno buska dekíyoré thiañ foicá lodde hían dahá zar. Ar héndilla ziín néki farar maré kéti ati goríyoré ziín néki sámana ókkol nize háibolla thoónor maré liza hítarattúno thiañ foicá usól gorédde héndilla dahá zar. Ziín néki biyar gorédde manúic asé hítarattú lodde lor, ziín néki normel manúic górot háibolla bazar azar gorédde hítarattúno thiañ foicá usól gorédde héndilla dahá zar. Osódi farar thokenza no tágedde óite gile hítararé rasta faraiyóre bazar goittó zaito no dedde hían farattún uggúa Ruáinggaye DVR or maré hóbor zanaiye. Ar héndilla zentara bazar azar goríyoré thiañ foicá furai zagói hítarattún ziín néki buska ókkol asé híinor maré thiañ foicá di no faredde óite gile ziín néki bazar azaror buska asé híinoré sakkéngottún harí loféladde hían hóbor faa giyé. Ar ziín néki Bormár hókumotor zimmadar ókkol asé hítara cúde Ruáingga ókkol rastattún aza gorédde óite gile ziín néki farar óiciyemor thokenza asé híinoré loiyóre aza gorá foré, ar ziín néki Mog ókkol asé hítarattún kessú loiyóre za no foredde hían hóbor faa giyé. Ar héndilla Arkan Armi dá militari dormiyanor maré larái ókkol solonor zoriya ziín néki farar zimmadar ókkol asé hítararé yó tarálloi taalukat asé buli hoiyóre yiántu ek mac di mac foijjonto óiye dé taráre dóriyoré kes ókkol kúille dé híanolla buliyóre 90 zon foijjonto farar zimmadar ókkole rizain goijjíl dé híinoré hókumotor torfottún kobul no gorónor zoriya ziín néki Miyau thoón asé híinor maré becá-becí Mogor gór ókkolor maré ziín néki Arkanor bouthá ókkol asé híinoré thakiyóre nizamor sáñte Arkanor decítta ókkolor moksódoré hókumotoré zahér gorér buli hoiyóre kessú midiya ókkolor maré lekédde héttun zana giyé. Ar héndilla Mongdu thoónor 5 lombor yekkuar Ruataike hoóde híanor maré 4 tarík Maric dinor 12:30 baze Muhammod Alom bafor nam Soiyod Ahmod hoóde hítar saá duanottún ziín néki sulá asé héttun atikká oin dóriyoré Muhammod Alomor dhoóñr bái Abdul Munaf hoóde hítar góror dá saá duanor maré oin dóri ziyán néki fanor duan asé híano furi giyé goi. Ar zibá néki Soiyod Alomor dá tará duní bái miliyóre kulahale fañssán foijjonto gór ókkol furi giyé goi dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla 12:30 baze lóti oin dóijje dé híinoré dinor 1:30 baze ziín néki fanir gañri ókkol asé híin 1:30 baze aiyóre oin niyai félai faijjé dé hían hóbor faa giyé. Osódi fanir gañri nuaitó buli ziín néki farar oinno gór ókkol asé híino furi zaitó buli hoiyóre uggúa Ruáinggaye DVR or maré hóbor zanaiye. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol asé hítara gúmot accíl dé híanolla ziín néki oin dóijje híinoré hoói no faré, ar ziín néki sámana ókkol asé híin kessú niyalai no faré, kintu uggúa dá manúic nuksan óiye dé hían nái. Ar zentarár néki gór ókkol furi giyé goi hítarar góror girós ókkoloré zibá néki miyune yé sakéng asé héttun kessú fulic ókkol ar miyune óiciyemor yúñottún kessú zimmadar ókkol aiyóre ziín néki oin dóijje híinor babote malumat gorí baade mazé arekbar biínna zibá néki Miune fulicor sakkáimmo asé híte biínna 8 bazé sakkáimmare házir óibolla zibá néki farar óuciyému Sirazu hoóde hítar fúañti zaibolla hoiyé dé híanoré arek din biínna zibá néki farar óuciyému Sirazu hoóde hítar fúañti zaiyóre edhíkka gorí taré tíya goráiye dé Sirazu hoóde híte zai Miune sakkáimmullói dolo ói thiañ foicár babote hotábattára hoiyé. Ar zibá néki Sirazu asé híte becá-becí thiañ foicá há dé héndilla hóbor faa giyé híte aibár agottún. Ziín néki góror zimmadar ókkol asé hítarattún 20 lák thiañ yáto 30 lák thiañ dóre tuáñrattún diya foribó, héndilla goríyoré aññí cán goríbolla kucíc goríyum, tuáñrar uore honókkada nuksan nuaibólla aññí becá-becí kucíc goríyum bóli hoóiyoré hoiyé, kintu hodún loiyóre cán goijjé hían aijjó hóbor faa noza. Zibá néki sakkáimmo asé híte thiañ foicár hotá nohoileyó, zibá néki farar óuciyému asé híte thiañ foicár hotá hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla 2 tarík Marc 2019 din ziyán néki Butidongor Monufara hoóde híanor mazé 14wán foijjonto gór ókkol furi giyé goi dé héçe manúic asé dé kula hale 95 zon hítararé zibá néki Butidongor Miune óuciyému yúñor torfottún 2 lombór óuciyému Ula Cue hoóde híte dá ar kessú hókumotor zimmadar ókkol aiyóre hádiya ókkol diyé, ziínor mazé néki 150,99,500 thiañ foijjonto sámana ókkol diyé dé hían goto hailla Bormár hóbor ókkolor mazé likké dé héttun zana giyé. Ar héndilla ziín néki gór ókkol furi giyé goi, gór hín bañdíbolla bóliyoré ekkada górolla 1 lák thiañ dóre diyé, ziín néki 95 zon foijjonto Ruáingga ókkol femili ókkol asé hítararé ek háftalla foijjonto gorí gorí hána ókkol diyé. Baade ziín néki hosor hombol tombol ziín asé híinoré yó diyé dé hían hóbor faa giyé. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóbor muúntu saitó mone hoó dé óigile añárar YouTube channel ó subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honókkada golti óile comment gorí hoibá bóli acá gorí. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.